Ez bêjim hîç peywendî bi ayînê we nîye. Ew zanin ku Kurd wan xira bisilmantir in. Bes wan newêt Kurd bûna Kurdî hebîtin. Ez destxweşiyê li paytext dikem û hemû dezgehayê dî jî dikem ku bi ciyanî gehand û texsîrî nekiriye înşallah. Dîfaê li yek û du bikin, dîfaê li şerefa yek û du bikin, qurbana bo yek û du bidin. Wextê xwe de Sedamê gor be gor jî ew ayetê Quranê tînan û enfal tînan û. Bismillahirrahmanirrahim. Pêşekî ez destxweşiya te dikem, hana te bi were xirana te dikem. Teb'en Çê dibît hindek kes bêjin ewe tiştekî ayînî ye nexêr ez bêjim hîç peywendî bi ayînî we nîye ne mezhebî ne ayînî ewe tişteke peywendiya bi netewiya hey. Em bêjin nebêjin ewane dê hên dê Allahu Ekber lê den dê ayet enfala înin ewe fêlin ewe wextê xwe da Sedamê gor be gor jî ew ayet Quranê tînan û enfal tînan û Çimku ew Kurda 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 to dibînin ku Kurd ne mesleke ew e ku dibêdîne nexêr ew zanin ku Kurd wan xira bisilmantir in. Bes wan newêt Kurd bûna Kurdî hebîtin. Mamosta peyama te çi bo Kurdan giştî taybetî ji Rojava? Peyama min bo hemû Kurda taybet hemû hîzbêt her çar parçe Kurdistanê hemû yekgirtî bin. Heme harîkariyê ku dibikin ew e dijmineke ferqê nake beyna Kurdê Başûr û Bakur û Rojhelat û Rojava. Heme yek gitmê ku du bigirin dîfaê lê ku du bikin, dîfaê li şerefa yê ku du bikin, qurbana bo yê ku du bidin. Mamosta wek mamostayekî ayînî ew kesên bergirê li Rojava tînin û giyanê xwe ji dest dane bijîn şehîd lal te çi digeynîtin ew kes? Teb'en guman tê de nîye Pêxemberê Xwedê got eleyhî selatu weselam men qutile dûne irdîhî ew malîhî ew beytîhî fehuwe şehîd ew kesê ku bête kuştin se xaka xwe se xwîna xwe se miletê xwe se qewmiyeta xwe fehuwe şehîd ew şehîd e guman tê de nîye em bêjin ku şehîd e û bêşik guman şehîd e. Mamosta we rolê mamostayê di ayîniyên Kurdistanê em bêjin dê çawa bît wî bardoxî de bo gelê Kurd? Rolê mamostayê ayînî rolekî ciwan e û ez wê qenaetê ku çi mamostayê ayînî pişta xwe nakene miletê xwe qewmiyeta xwe çimku em Kurd în Xwedê Teala me xelq kire Kurd û daîma mamosta jî bûye pêşxer bûye û daîma berê xelkî bidete hindê ku zulm li ser Kurda rabîtin. Elhamdulillah mamosta texsîrî nakin înşeallah. Tu rolê dezgehê Paytext Mîdya çawa dibînî li bardoxên Rojava ku dengê wan a gehandî? Ez destxweşiyê li Paytext dikem û hemû dezgehayê dî jî dikem ku bi ciyanî gehand û texsîrî nekiriye înşeallah. Mamosta te ragihana erebî çawa dî? Wellahî kak Îsmaîl wekî em dibînîn dewletê erebî ragihana wan a siyasî û îlam û hemû tiştek palpiştiya Sûriye dikin. Ha ew hê debî xîreta kurdî rabît bizanin. Lîl ilm ew ê zanin jî ku kurd miletekî bisilman e, mezlûm e û xwedan maf û heq e. Ew ca jî kurda cîhadê li ser kurda dikin. Ya duyê jî ew zanin jî ke hikûmeta Sûrî ya nû ya nû ke paşma wê DAIŞan e. Ew zanin ku paşma bes dî dîfa'ê lê kin bo çimku urûbet e. Em debî pitir qewmiyeta xwe quwetir dîfa'ê lê bikeyn. Eynî wextê de min tiştekî dî ji bo hûn ku dîhar kem. Baş e eger bêt û hikûmeta nûke ya Sûriyê ya nû hikûmeteke îslamî bît baş e bo çi ew dema ciya dikin. Ji Xwedê bawer ke ne Behreyn, ne Misir, ne Siûdiye ew e heme hindî hikûmeta Sûriyê ya nû dema ciya nakin. Lê li ilm îlaqetê wan gelê xweş in jî. Bes lêre nimûnekî bo te bînme we. Noke haliyen hikûmeta Sûrî memnû e şexsê Filistînî bişte Sûriye bê pêşwext agadarkirina ew mewafeqê bîn tewe. Ew be çi ye? Ew li ber rezamendiya cuya ye debîtin dilê cuya xweş ketin. Îden ew em bijîn nebêjîn ew bo cuya şol dikin. Ne em bo cuya şol dikin ew me kafir dikin. Eke biçine heqîqet ew se xwe tetbîq dikin ne se me tetbîq dikin. Mamosta gelê Kurd gel gelê Filistînî hawxem bûye çendîn car harîkariya wan kiriye. Lê me dît li Filistînî aheng hatine gêran piştevaniya hikûmeta Ehmed Şer'î dikir Sûriya dijî Kurdan. Tu wî babetî çawa dibînî? Teb'en em nabî te rihişka pêka bisojîn, em bêjîn Filistînî hemê pişt de'ma Sûriyê dikin. Nexêr ê tey de'ma Sûriyê dikin, hey ê tey he bi xwe dijî xwe ne. Em ewê ku de'ma Sûriyê dikin ew wekî wan in. Yê tey jî de'ma Kurda jî dikin ew jî wekî me ne. Nexêr ez temîm nakim. Çica temîm xirab e mirov bêjî filan qewmiyet û filan milet û filan dewlet dijî Kurdan nexêr. Ê di nav de hey baş di nav de jî xirab. Dest xweşiyê li başa dikeyn û û rêkê jî li xiraba digirîn ku nabît dibîtin çakiya ku Kurdan li geh wan kikire hing berçav bigirin.